Bethel Mission School te bang zong honpi tak a kizatsak ahi. Amah zong phal takin ah i kitangsaknate thei in ah hong zangsak ahi. Tua ciangin ah, tua ciang hi pen bul pan ni ah, hih i nunga lai kisuang pen gen kik leng kilawm mahmah in ah, hih a kang khawng, a gong khawng, khiatna nei vite a kizem na na hi in ah, hih pen tangthangte Aizawl in ah hong ngaihsut khiatsak ci bang mai ni in ah, Zo Tip Top Enterprise te hong bawlsak, tangthangte in ah bawl ding a gen khiat ci ding a, ci ding a, ahi a, a design i et ciangin ah, hi tak ah David JK a ci a, David Khai i theihtheih ding in ah, CIGK Langkapa David ahi a, aman a siam takin a design khempeuh hong bawlsak a, amaute tungah lungsim takpi in ah lungdam i ko a, i lakkhiat hun ciang zong i bangci cih ding hiam, takin khek ding hiam, ahih kei leh ZBCM te Silver Jubilee ciang zat ding khak ding hiam cih. En beh lak leh a nambat teng lai leh tam lai bu leh lo ai ciang tua ka lungsim khat a om in ah, missionary nasepna khat zong hi ding ciang khawng ka ciang bang bang hi zong in ah, na ziah sia ci lai tan in ah, kisausak bang in ah hotu lai ding in ah tua leh. Tua ciangin ah, tu tunga speaker, Reverend Doctor James Pau Pu, a tunga lungdam ko pen buaihuai ka sa. Siam tak a pi deuh tak a ko uthuai ka sa, ahi zong thutak vive tawh ko ding ahih manin ah, tua kamsiam pen zang kei leng. ZBC a kiphut tunga kipan tuni ciang tawh na hong gualzawhpih a, khatvei leh ZBC pawlpi mite, phalbi i do cianga khuakot i thuak luat ding lau in ah blanket khawng hong ngaihsutsak a, khatvei leh inn mun khawng hong leisak a, khatvei leh sanginn tawh kisai khawng a tuamtuam in ah amau nupa in ah ZBC lawmte pau leh hong tuam lawm in, tu tunga i pawi zat zong Pamiate lakah a zang ding ahi a, ahi zong en Jubilee zang ding ci a theih ciangin a program hong sa pen phiat in hih lamah hong tai ahi a, a ei del tak ahi ciang hong awlmawh pen lamdang zong ka sa a, kithuah ci leng la kithuah kei un a, kituak zeuhzeuh ci leng a hoih ding a. Lai Siangtho sangkahna khawng ah amau a sepna mun ah ciang hong pai thei zel in. Tua ciang CBC ni a sep zawh ciang zong, CBC ni khawmpi khawng ah a kituak thei zel uh a. North East Circle ah, Central India lam ah kituak nai kei in a, pai nai khol lo kai ciang. Tua ka ngaihsut ciangin ei hi taka lawmte pau leh uihum tawng lo cik, leitui tawh a kineh mahmah laite, hih zah taka hong awlmawh a, hih zah taka lungsim hong pia a, a gim le tawl zong gen lo a, hih ci banga lainatna le itna tawh kal hong suanpih tawntung sia i neih pen eite ngaihsut siam man le eite gel siam man hi loin, ZBC pawlpi Pasian in hong ompihna, Pasian thupha i ngah ahih manin ah, ama tung le Pasian tungah lungdam i ko ahi. Lungdam ko khawl mai pen pammaih ka sa, Silver Jubilee lungdam ko pen ama ding ahih ciang, zang kik ding le zong golden hi ta ding ahih ciang, bangmah zong, mipi hong paite khempeuh tungah ZBC in ah lungdam ko hi ci leng, eimah tek mah ZBC hi ve hi a, Bangbang hi zongin Pasian in ah Silver Jubilee kum 25 pawi lungdam tak le nuam taka hong muaksakna ah Pasian tungah i kepin lungdam hi ci-in ah ka gen nuam a, zel aw. Gen lo mah na na le. Khat in ah, a khat in hong kipan ding hiam aw. Tua ka gensa teh phiat khin in ah, khat kamsiang khat in hong gen ding hiam aw. Nitak ah i cin lahna man nei man in ah, siapa nung hong na maisak hen la, Reverend Job Thawng No, thu le la a kigenna khempeuh ah, Job Thawng No kammal, Job Thawng No laigelh, Job Thawng No i laibu pawl cihte pawl a kigengen, a thu bek a i zakzak tu tung pawi ah i sak ngam het loh i lam et mahmah si. A hong pai ahih manin ken kei kammal takin ah Jubilee letsong ka ci mai a, amah hong kihel thei a, eite lakah hun hong zang thei manin ah ama tungah zong lungsim takpi in ah lungdam ko hi. A tawpna penpen ah, mimal kuamah peuh tungah lungsim takpi in lungdam hong kiko hi ci hong pulak ing ei, lungdam hi.